Cadang hatiku cadang. NB datang, guys. Ini nama saya, no. Kalau ini NB, guys. Mau ikut tuh? Awe awe. Mau ikut. Coba, coba kamu coba bang. Jaket siapa mau kamu paling jahat? Ini MB. Up RI 1. Ini saya beli. Lah, cuma 35.000 harga. Beli banyak ada di 35. Beda. Saya lebih seneng second. Apa tulisannya ini ya, guys ya? Kalau boleh gini merek nih. Nggak apa-apa. Endorse pokoknya jadinya. Mahal itu ya. Ini second, guys. 35.000 tadi. Cuak dulu sepatu ini ya guys, dia di pamer terus. RI 1. Cuak dulu guys. Ini, ayo. Apa bu ini? Kelima. Selamat malam, guys. Kami ini lagi di skuter, lagi ngelek. Hur. Kan kau jangan sana. Aku ya. Cicak ni kau. Pak deh. J. J. G. Alhamdulillah. Begini begini kan tapi Ano dah lagu Sirusung ke mulai jak skuting terbaru. Wat kaku sa himbauan eta nagang wau mo anai jak waya anai tian depa mana jak waya. Ini jauhan kawa kawa aja. Halo ya. Debur. Tarik ke pengin bro ya. Mau nak terus kau mana jak waya tu mana. Ya. Mau perlu nyanyi, perlu dilihat dan sejak wajah supaya. Halo. Ija ija. Ye ye, nusuk kan? Woi masa ki tuan rumah maka nyanyi. Oi. Kalau Pak melecu ketinggalan minyak-minyak kayak saya nyanyi. Oh, yang melejunya mau. Kamu lagu tuh mah kayak gitu. Ini ada kan ya. Ini si Bangi. Lalawa, mak sia-sia jauh-jauh jak. Ketanggung semaka ni han aja. Selanjutnya kamu kami bawa atensi aja jama kagah. Jak Karanganyar, jama Bang Sani dan kawan-kawan dipersilakan. Bisa Bang Sani. Oh ya. Masa? Apa? Ayo usah. Mau pamer dia guys. Dua, Iya udah. Berau ada. Akin berau ano, mantap nih. Muhammad Nici. Ken, Live pin. Ada dia lagu Sri Sungguh perwakilan perwakilan Jak Karanganyar. Selanjutnya ngilu tulung jamaah sunyin seluruh muli mengenai Nubia bayangan itu selain ini bukan cakap ini di panggung kan maga perpisahan. Aduh maklum. ada perpisahan udah ya? Ya muli mengenai cakap ini kan maga perpisahan. Tolong ya di tawik di dua api kepayan ham sama kemudian deh. Ya. Mau di mana nih? Bunyi. Kene dong mas. Iya, iya, des, des. Oh, abang mau dong. Ini pak, abang mau dan. Wow. Ayo, coba mau di mana? Ngilu tolong ya, jangan mana-mana saya gua di dapur. Tolong kamu bobakong. Kamu maka perpisahan yang akan kamu dijak. Ayo sembari kamu nunggu oi ganti selagi nih bang. Tikayo kamu kedua mempelai ini nyanyi, ada pagar romantis ya aja. Oh, terus ya. Nah, langsung saya hadap. Mong. Aku ija mong. Kebayan tutup. sama mulia mana. Oh, saya tak punya selera lagi. Mak mecut ring putih tu. Pada kau jak wat kena letak besar. Paling dia tu. Laki ni. Ini kita bon pakai itu. Left, left. Mas menutup mio, semon. Baik. Kok mio, tak. Ada dia lagu perpisahan seradu diusung ke jamaah boleh mengenai skuting dalam perpisahan ini nakanda kami Alisa Ramadan sekaligus lagu penutup di grup Segera Sisi untuk musisi ini kupersilah ke jamaah instrumentalia untuk mikrofon kuserah ke jamaah Puarin Mirhan jamaah Mirhan kupersilahkan.